Saudason, ben-vindu nhos tudu li a más un sugundu epizódiu li di nos série di 4 kapítulu ô 4 epizódiu sobri ansestralidadi afrikanu. Tudu kel-li foi inspiradu através di un imajen ki N posta, ki nu posta na Instagram, undi ki nu tene 13 figuras, ómis i mudjeris di grandis nomis, i la é ta reprezenta nos ansestralidadi nun paraízu, si nu pode txoma-l sin, afrikanu, undi ki pas i enerjia tudu puzitivu ta reina. Di la ben kel ideia di nu faze kel 4 epizódiu li, undi ki nu ta aborda kistons relasionadu mesmu ku ansestralidadi. Nu kre agradese nhos tudu li ki subskreve mesmu na nos kanal. Nu kre agradese tanbe kes ki é menbru di kanal i konvida nhos, link sta na diskrison, a ser menbru di nos kanal. Tudu apoiu ki nhos da ta djuda mesmu a kontinua a faze kel trabadju li di dignifika nos stória através di podcast, através di gravasons i mesmu i tudu strutura pa nu traze un kontra-ataki a tudu kel ki é negativu ki sa ta trazedu pa konsumi nos susiedadi. Nhos subskreve na nos kanal, ativa sininhu, nhos dexa kumentáriu, nhos partilha mesmu i nu sta na tudu kes plataformas dijital Supreme Overstanding, nhos ta txanu la, pamodi é inpurtanti nu movimenta komu un kuletivu, é inpurtanti nu dexa-s ntende tanbe ma é ka so vós di maldadi ki tene forsa. Ora ki nu ta perguntadu kuzê ki é spasu sagradu dentu di tradison i izistensia afrikanu, spasu sagradu é tudu kel undi ki puzitividadi, verdadi, rialidadi, sen vaidadi ta guverna i ta reina, undi ki nu ta ben faze justisa a injustisa, undi ki nu ta ben kura duensas. Spasu sagradu é tudu kel ki ta traze-u a intende maravilha sobri natureza, sobri nos stória. Spasu sagradu é kel ki nu sta nel gósi li, é kel parti di faze kes perguntas li, responde-s, traze-s, leba-s pa kumunidadi. Spasu sagradu sta na akredita na un puzitividadi mésmu, na kuzas dretu, na pensa dretu, dentu di un mundu ki sta fla-u kontráriu. Spasu sagradu sta na akredita na bu povu undi ki bu ka sta odja izénplu. Spasu sagradu sta na kel tenta ser un midjór pai undi ki bo ka tevi el. Spasu sagradu sta na ntende ma bu pode muda bu mentalidadi indipendentimenti di kriminalidadi ki bu kumete. Spasu sagradu sta na intende ma ten un portal. É ka toa ki nu ta fla-l un porta. Un porta é un portal. Nu ta abri portas di entra ku sai di kaza, má nu ka ta abri un porta di entra ku sai di un kaza di izisténsia, ô seja, di pensamentu, di un manera di pensa. Dja nu falaba na riafrikanizason di spíritus i retornu a fonti ki Cabral fla, ki é volta pa kaza, yo. Nton, spasu sagradu afrikanu é kel di luta kóntra korrenti, yo. Nada kóntra korrenti. Ko bai ku maioria, má sin akredita ma bu sta na bon kaminhu. Spasu sagradu sta na kel di perde lukru pamodi bu sta ta karega prinsípius, man. Spasu sagradu sta na kel perde amizadis, ki nunka é ka amizadis, pamodi bu ten ki realmenti difende kel ki é dretu. Spasu sagradu sta na kel na ka agrada susiedadi pamodi prinsípius baxu, má spasu sagradu sta na proteje bu própi inerjia i bu saúdi mental. Spasu sagradu afrikanu é mésmu akredita na valoris ki bu nxinadu. Pamodi nu ta pensa ma kuzê ki é sagradu afrikanu é di novu kel vizon euroséntriku di tribalismu, é makumba, é fitisaria. Spasu sagradu afrikanu sta na kel toma di volta bu kapasidadi di pensa. Pamodi nos nunka nu ka ta odja, nu ka ta odjaba, nu ka ta odja, nen nu ka ta ben odja ligason ku divinu so komu un atu di un spiritu, sima nu fla antis, alen, para alen di korpu. Nos nu ta odja-l kel spasu sagradu di rekuperason di nha saúdi mental ô stabilidadi ô stabiliza nha konsiénsia komu un atu sagradu ki nu ta konsebe-l através di rituais ô di manera ku ta kume, manera ku ta deta, kuzas ku ta tene a bu volta. Sinblus ku ta tene a bu volta. Pamodi ora ku bu retoma kel manera di pensa sagradu la, e ta leba mudansas di konportamentus tanbe sagradu. Bu ten ki sta na lugaris sagradu, ku pensamentus sagradu, ku pesoas konsagradu pa bu intende kel kiston la. Nton kel mesmu spasu sagradu afrikanu, nu ta intende-l so na kel vizualmenti kel ki bu ta konsigi liga ku kel spasu sagradu afrikanu, mas el ta izisti prumeru i prinsipalmenti na bu konsienti, na bu subkonsienti. El ta izisti na bu ligason ku bu korda unbilikal, ki bu kortadu kel spasu sagradu ki bu tinha. Pamodi bu ka pode skese kel orijinal spasu sagradu é dentu ventri di bu mai. Spasu sagradu afrikanu é kel kunplisidadi ku ta ten ku kel real parsera ô parseru. Spasu sagradu afrikanu é kel íntimu ku ta ten ku kel parseru, ka seksu, íntimu yo. Spasu sagradu afrikanu é kriason di famílias na prinsípius spiritual ilevadu afrikanu yo. Spasu sagradu afrikanu é sabe ganha onestamenti, sen permiti i admiti splorason, popa, invisti di akordu ku étika i prinsípius i dexa prinsipalmenti struturas ki fidjus i jerasons ta ben dipôs di bo ta da kontinuidadi pa jerasons yo i jerasons sen fin. Spasu sagradu afrikanu é tudu leituras ki bu ta faze i konversas ki bu ta ben ten. Spasu sagradu afrikanu é ser konstantimenti atakadu i duvidadu, mas sen medu bu ta kontinua ta izisti. Spasu sagradu afrikanu é ka seta bullying di ningen pamodi bu propi aparensia, man. Spasu sagradu afrikanu é faze kistons real a profesoris i struturas ora ku odja injustisa ta perpetua, man. Spasu sagradu afrikanu é ka permiti kel silensiu dos justus pa perpetua. Spasu sagradu afrikanu é ntende ken ki é bu inimigu realmenti. É ta fla, na regra, konxe bu inimigu, konxe bu kabesa. Lójika é, bo é ka ses inimigu, es é bu inimigu. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma nunka bu ka sa ben ser surprendidu, pamodi senpri dja ntendeba ses alinhamentu. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma bu valor sta na atus, na pensamentu i na inerjia, i non na kuze ku tene bistidu, i non na undi ku ta mora, i nen di undi ki bu ben. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma bu sta na kadia, mas é un mumentu di reflekson, renovason, riadaptason. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma bu sta na ospital, mas kes duensa la bu ta konsigi labanta del un novu ser, man. I é mumentu di reflekson. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma ku 70, 80, 90 anu, ma vida é sinplismenti un jornada, yo. É ka kumesa li, nen é ka ta finda li. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma átumus é iternu, yo. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma nos é konpostu kuazi a 100% di átumus. Spasu sagradu afrikanu é ntende ma, sima nu fla, óki nu fla ma nos é iternu, nu sta papia nun nível subatómiku i nu sta fala nun siensia fíziku i fiksu. Yo. Spasu sagradu afrikanu é kel ki faraós dja flaba ma es é imortal. Nton, monti di nos ka ntende. Nton, spasu sagradu afrikanu e ka ta dexa di izisti na nun aspektu di kenha ki dja ntende kuze ki el é. Spasu sagradu afrikanu é kel spasu undi ki nu ta atxa nos konfortu, sima nu staba nel dentu ventri di nos mai. Spasu sagradu afrikanu é kel verdaderu lar, non kaza, 4 paredi, un porta ku janela, mas sin kel lugar di pensa, izisti undi ku ta xinti konfortavel. Spasu sagradu afrikanu é sabe respira, kel respirason ki bu ta da ora ki bu sta ta durmi, man, ki bu sta diskansadu, sen medu, sen stress, sen preokupason. Spasu sagradu afrikanu é kel agu ki ta mata-u sedi, man. Spasu sagradu afrikanu é kel primeru padas ku ta tra-u ku tene fomi, yo. Ki dja sai ma more, bu ka sai more mas, yo. Spasu sagradu afrikanu é ntende Amilcar, é ntende kes omis i mudjeris tudu pamo ki es ta izisti i ntende ma es ta kontinua ta izisti i ma no nu ta papia pamodi es. Spasu sagradu afrikanu é tudu palavras ki ta sai di nha boka, man. Spasu sagradu afrikanu é tudu kes ki ta proteje-m ora ki kes inimigus ta. plania kontra mi, man. Spasu sagradu afrikanu é alfa i omega, prinsipiu sen fin. Spasu sagradu afrikanu é kel ki es ta txoma di un monti nomi ô ta fla Deus. Spasu sagradu afrikanu é palavra, yo. É di krítika inpurtánsia nu ten nos nos própi spasu sagradu. Pamodi óra ku tene kel ki N kaba di fla li sin-sin, bu própi spasu sagradu, e ta da-u kel oportunidadi di apresia kel silénsiu, e ta da-u kel spasu di bu izisti sen konpléksu, yo. E ta da-u kel oportunidadi di bu sta sen dizafius i konpitison. Kes spasu sagradus li afrikanu e ta provau bu propózitu na vida man, e ta valorizau. É kes spasu sagradus li afrikanu ki ta trazenu paz di spiritu, bu sa ntende? I kualker ora ki el é violadu ô bu ka sta dentu del, bu ta xinti kel alienason, bu ta entra en konflitu ô ku situasons ô ku pesoas. É kel-la ki txeu bês pesoas ta, Oh, pamodi ki es sta xatiadu? N fla, Iau, N sta xatiadu sin. É pamodi dja es viola-m kel spasu sagradu afrikanu, iau. Ô mi dja N ka sta ta izisti déntu del na kel momentu, iau. É ka tudu óra ki nu ta konsigi sta la. Nton é pur isu ki N sta fla, txeu pesoas ta konstrui un lugar fíziku kómu kel. Spasu sagradu. Nton es ta pensa ma é la somenti, má nau. É tudu kuza ku ta karega dentu di bo des mundu li, e ta bai dentu di kel spasu sagradu afrikanu. Nton, ma dja pô-l dentu bo, ma dja bo odja-l, ma dja konsumi-l, ma dja bu txera-l, dja afeta tudu bu sentidus, dja afeta-u na tudu sentidu, brada. Kel ki nu ta fla, dja afeta-u na tudu sentidu. Ka ten kau más di bai. Nton, é inpurtanti kel primeru spasu sagradu ki bu ten é bu spiritu. É bu reflekson, é bu vizon. Kel-la prumeru. Dipôs go, bu ta ben konstrui a volta kel otu spasu sagradu ki é pa proteje bu korpu men. Kel lar, kes pesoas adikuadu, kel ekipa ya ki bu ten ki skodje ki é krusial alen di bo. Doga ta fla-u ama bu prósimu sima bo mê i ama bu Deus riba tudu kuza. É izatamenti kuzê ki N diskreve gósi li kel Trindadi. El fla bo kel bu prósimu i kel divindadi. É kel párti di proteje bu menti i bu spiritu, proteje bu korpu i kes pesoas a bu vólta, bu sta ntende? Ki é kel ekipa ki ta ben nesesariamenti dita bu susésu ô bu kéda. Yo. Nton, é li ki é kel párti krusial di nu ntende modi ki é super inpurtanti di nu tene kes spasus li, kria-l i proteje-l. É ka sô bo sô la déntu, é ka ta dizenvolve, man. Bo un indivídu sô. Bu sa ntende? Nton, nu ten ki konstrui tudu kel strutura li mentalmenti, kel-la é bu divinu. Dipôs, abo, pa bu internaliza-l, kel-la é bo, dipôs bu prósimu, sima bo mê. Ki el fla di tudu mandamentu, é kel-la ki é kel segredu, kel trindadi undi ki el ta bira un sô. Pamodi apartir di la tudu ki bu ta faze é sta dentu di kel regra di kel spasu sagradu li. I kualker mumentu ki bu ka tene-l, bu ka ntende-l, bu ka valoriza-l, bu ka anplia-l, bu ka duplika-l, bu ka anplifika-l, bu ka kualifika-l, bu ka kuantifika-l, nu ta ben ten tudu kes prublémas ki nu ta ten na nos vida, ikunómiku, finanseru, dizafius ki nu ta ten, dizavensas, nu ta dizakridita, alkuolismu, pornografia konsumidu, tudu kes kuzas li ki nu ta ten prublémas sosial ki nu ta fala del, kes konflitus ki nu ten, é pamodi violason di kel spasu sagradu i inezisténsia di kel spasu sagradu. Nton, é krusial, é ka ten, si bu ten el, bo bu sta salvu, má si bu ka ten el, bo bu sta derotadu. Bu ka ten txansi sakedu nun strutura euroséntriku sen bu ten kel kastelu di proteson la. Kel-la ki nu ten ki blinda. E ta txomadu kuartu di géra. Nton, e ta fla, nu ten ki ten un spasu, tudu algen, individu, mésmu bu debe ten kel spasu déntu di bo ki bu ten ki refleti. Nu sa ta obiba Honorable Minister Louis Farrakhan, e fla, Tudu bês antis bu toma kualker disizon, ô na géra, ô na konflitu ku sta entra nel, ô na pensa un biznis, el fla, pensa-l 5 bês. El fla, pensa-l 5 bês modi? El fla, primeru pensa kel kuza é kuzê. Ya, pensa-l é kuzê. Dipôs el fla. Pensa-l a partir di kal é konsikuénsia ki es sa ta ben ten. Nton, el ta da-u 5 manera di pensa-l. El fla, dipôs bo bu ta abri bóka. Má repara, nos nu ta ah mal é ben na kabésa, nu ka ta intende, nu ka ten un spasu sagradu. Kel pensa-l 5 bês ki el sa fla, é ba entra la na kel spasu sagradu, bu refleti-l. Bu sa intende? Nton, déntu kristianismu es ta fla-l kuartu di géra. Bu se é un spasu tanbê ki bu debe ten non sô déntu di bo, má mésmu déntu di bu kaza ô un spasu ki bu ten undi ki bu ta fitxa ki ningen ka sta la. Óra ki bu tene mumentus di disizon ô reflekson, bu ta loka la déntu na un silénsiu, bu ta internaliza, la bu ta ten reflekson. Un izénplu di kel-la prátiku ki ten é kantu Itália invadi Etiópia, nton na autobiografia di Haile Selassie el ta fla, Selassie entra na un kuartu, e bai ora kantu es fla-l ma tropas di Itália dja dja kumesa invadi. E ka ba txoma nun jeneral di géra, nen konselheru, nen ninhun. E bai na konselheru orijinal. Primeru e bai na kel spasu sagradu di sel, e refleti, e oia kel kuza 5 bes. Dipôs e bai e ba xinta, e ba midita. Dipôs e sai e ben kumesa ta papia. Nton kel spasu sagradu li, ken ki ten el, sima ki el ta fla, ben-aventuradu é kenha ki dja persebe-l. Nton, bu susésu ô bus fadjas na opinion, disizons i reflekson é ten aver ku intende modi ki é di krusial inpurtánsia bu konstrui kel spasu la déntu di bo. Dipôs, nun spasu fíziku déntu di bu lar i ten kes pesoas tanbê ki é un kaza. Yo, nton bu ten 3 kaza ô 3 lar ku ten ki tene. Sa ntende? Déntu di bo, bu korpu é un lar di kel bo spiritual. Dipôs, kel kaza di bo ten ki ten un spasu pa kel fíziku ki é bo. Dipôs bu ten ki tene go kes pesoas go a volta ki é kel kaza tanbê ki ta ben proteje-u, blinda-u mésmu, kes soldadus yo. Dentu di kel kaza. Nton, é kel-li mésmu ki es ta fala di família, inpurtánsia di família. Es fla ma Deus, se planu é di konstruson di família. Pamodi kuzê? Família é kes soldadus mésmu ki es ta fala di el, kes ku prinsípius ki ta non sô proteje-u fizikamenti, mas mentalmenti i spiritualmenti es ta riabilita-u, rikapasita-u, rienerjiza-u, riabilita-u sima nu fla, rekonstrui-u, resusita-u mésmu. Kel kel óra ku ta ben, nton es ta fla, nos fidjus é kuzê? É nos futuru. Ka sô literalmenti pamodi é nos futuru, ma es ben dipôs, nau. Pamodi mésmu es ta parse ku nos, es ta ben traze ensinamentus ki nu da-s pa futuru. Nton, nos pais é nos pasadu, nos fidju é nos futuru. Nton, nos é itérnu na izisténsia. Nton, kel spasu sagradu li ten el ta permitiu mesmu konstrui man pa futuru kuzé. Di ki forma ki kolonialismu, kolonizason, skravatura mesmu afeta i rabenta ku kel spasu sagradu di nos li? Kolonialismu mesmu foi fetu, skravatura, spanson europeia foi fetu mesmu ku kel objetivu la di distrui kel spasu sagradu afrikanu. Ora ku ben odja grandis sivilizasons na Áfrika, moda kel di Etiópia ô di Ijitu, ki es papia del más txeu, má ten un monti, raramenti es ta bai na bazi di kuzê ki nu papia li, kel spasu sagradu li, di struturas familiar, es ka ta analiza. Es ka ta analiza inpurtánsia ki dadu a kel korpu li ki nu papia del, kel spasu sagradu di família. Bu ta bai na, bo, na Ijitu, bu ta odja un kuza. Ten kel faraó ki más prátiku, N ta da izénplu, pur izénplu, Akhenaten, ki se mudjer éra Nefertiti, Nefertiti ki es ta fla. Nton, es ben ten un fidju ki é kel Tutankhamen ki sta li sin na kuadru la. Agó, repara, N sita-u ómi, mudjer ku fidju, bu se trindadi. Konsetu di trindadi li é kel, é kel majia, kel númeru 3 ki ta papiadu del na numerolojia, bu se. Mesmu na na arkitetura, na enjenharia, bu ta oia kel númeru pi, bu se, pi é kuzê? 3 pontu 1 4, kel é 3, bu sa ntende? Nton, bu ta odja mesmu na strutura di dimensons, undi ki sagradu ta volta, siensia é sagradu na Áfrika, bu sa ntende? Es a sabia kela, es a xinta, es studa-nu duranti milénius, yo. Es es persebe kuzê ki Ijitu faze. I es es ntende dretinhu na undi ki sta forsa, ma na kel sagradu li, spasus sagradus divinus di Áfrika. Ma Akhenaten, undi ki es staba na pirámidi, bu ta odja se reprezentason, bu ta odja se mudjer ku se fidju djuntu ku el. Akenata ntende kel strutura di kel trindadi la, kel menti spiritu, kel mi korpu, bu sa ntende, i dipos kes a nha volta, bu sa ntende, kel familia, kel strutura di proteson, kes soldadus, kel spasu sagradu. I e ta reprezentaba el na tudu lugar. Kantu es ben ku kel stória di Êxodus, eu, ten dos rabinu di Israel ki fla ma kel verdaderu Êxodu ki kontise, kontise mê. N sta fla-u di dos rabinu di Israel brankus, kes di la própi. Kel-li é ka nun afrosentradu. Es skrebe kel livru li, el ten kre 500 i tal pájina. É dos branku di Israel, kel ki nhos ta fla judeu. Es skrebe kel kuza li, es mostra próva arkiulójiku, sientífiku di kuzê ki es sta fla. El fla sin, ma Akhenaten é kel verdaderu i Muizés, ki ba lidera se povu di kel tal, entri aspas, skravidon. Pamó el ta ben mostra, dipôs ki Akhenaten ka staba li fizikamenti más, modi ki es panha tudu kes skolhidus ki Akhenaten dja tinha skodjedu pa konstrui un sidadi santu. Nton, ovi un pirsigison i es tudu foi, es tevi kel êxodus di kel sidadi santa ki Akhenaten konstrui. Má, Akhenaten sa ta ben trazeba kel konseitu di kel ki kristons ta pâpia gósi, ki di la ki es tra kel ideia di Novu Jiruzalen. Yo, di undi ki kes ensinamentus li, non sô é na indivíduo ô se família, má el ta kumesa ta stende pa un kanpu más grandi, undi ki kel inerjia, envês di mi, mi sô ku nha família, nu ten faze-l go kada un di nos, ô ki nu konstrui, nu ta anplia-l pa 3, 10 mil, 10 mil. Pa bu ntende un forsa revolusionária di kel ténpu. Nton, es ta pâpia sénpri má Kenata é di kel primeru ki traze kel konsetu di di monoteísmu. Má kel-la é un subinterpretason di kuzas más profundu ki es nen ka ntende. Ke kel párti li, Akhenaton kuzê ki el traze é kel siênsia di divinu undi ki el ben anplia kel konsetu di trindadi li. Pa e pô-l en un strutura di inerjia, un sidadi santu, brother. Sidadi santu modi go? Konpostu pa santus moda mi ku bo. Santu modi go? Non pamodi igreja konota-nu komu tal, ma kes ki ta karega prinsípius i valoris di Ma'at, yo. Ke kes valoris ki kel kuza ki nu fla, no nu ka ta siparaba sagradu di sientífiku, yo. Nton ora ki nu ta fla pa nu ka mata, el ten un valor jurídiku, bu ka ta kadia. Dipôs el ten un valor spiritual, bu konsiénsia ta sta trankuilu, bu sta ntende. El ten un strutura finanseru, ma bo ka ta kadia, bu ta bu ta kontinua ta produzi finanseramenti. Nton, dentu kel ótika li, Akhenaten fla si, No, kel ki es ta papia del na séu, no ta konsigi konstrui li na téra, men, ku ómis i mudjeris santus. Eu. É kel parti li sin sin, bu sta ntende, ki munti bes no nu ka ta konsigi memu panha pa nu intende kes reflekson li i i memu kel aplikason li, bu sta ta repara? Nton, é difisil bu konsigi traze pa un povu kel strutura li enkuantu es ka ten kel akordar. É éra kuza ku punta mi propi, nha bai na Kenata, ma nha fika ta vizualiza kel livru la, men, N sta dentu del, para. Ah, kolonialismu, izatamenti, izatamenti, izatamenti. Yo, mi sta dentu kel stória Kenata, nha bai dentu del. Ok, djo marka nunde ki pa korta li. Nton, di mesmu forma ki es ben spulsa kes santus li di kel sidadi di Akenate, é pa es distrui kel konsetu li di kriason di kel strutura ki ta liberta-nu realmenti, man. Pamó kolonizason ben fla-nu ma Deus é dipôs, é, é óra ku móre mo ta séu, ma Deus ka sta li, ma el ta ben volta. Nton, nunka es ka ta papiau di un Deus izistenti prizenti i nunka es ka ta papiau di un santifikason na mumentu. É ti ó ku móre ku ta santifikadu i biatifikadu, i Deus é dipôs. Es ta papiau di Deus ma es ta kridita nel, má es ta mata, es ta furta, es ta kria kadias. Akenata na kel-li ki e faze di diferenti, ó. Akenata kel sidadi santu é undi ki bu ka ta ten nesidadi di kadia, nen di ospital, nen di sentrus pa ben reabilita, bu sa ntende, diskontroladus, ka ta ten abuzu seksual di kriansa, bu sai modi go? É lójika di kria kel strutura spiritual afrikanu orijinal, man. Ki é kes prinsípius li. Nton, kolonizason, si planu é nunka dexa-nu traze kel-la i materializa kel-la na realidadi. Bu se. Kolonizason ta traze-nu tudu kel strutura di kuzê ki é anti-ilevason. Pur isu ki nu ten kel sosiedadi ki nu ten oji li, di konpitison, individualismu, bu sa ntende? Tudu algen dipende, maioria di pesoas dipendenti ô na álkol, ô na séksu, ô na pornografia, ô na dinheru, ô na djogu di batóta. Kada un di nos ku un vísiu ka ta konsigi kontrola. Pamodi lójika prinsipal é ki es ta kapitaliza na kuzê? Na nos distruison. Nton kolonizason é ben linpa prinsípius ki nu tinha na Áfrika. Nton óra ki bu pergunta, ma modi ki es es konsigi europeu, un minoria, distrui Áfrika interu? É ki mésmu alguns afrikanus distituídu di lójika, nha povu ta padese pamodi falta di konhisimentu. Kes afrikanus ki kumesa ta brasa prinsípiu di dinheru, kumesa ta faze géra ku kunpanheru, kumesa ta monetiza na sufrimentu. Yo. Úniku mumentu ki nu ta monetiza é sô na negatividadi. Yo. Nu ka ta monetiza na alegria mésmu. Festa é ka é ka kel alegria ki es papia del li, no. Nu ta monetiza sô na negatividadi. Nton, di algun parti sinbóliku ô minimamenti, é li ki txeu bês es ta krê fla, afrikanus ki kumesa skravatura na ben di kunpanheru. No, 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 no. Kel-li é kes afrikanus ki ka maioria, é un minoria ki kapitaliza na kel-la. Nton, kolonizason é ka ta ben sô ku nesesariamenti europeus dja txiga Es ki pega fizikamenti ki leba. Kolonizason e ta ben ku kel ki nu falaba desdi inisiu, modi ki es koloniza nos menti, es koloniza nos ideias, es koloniza-nu spiritus. E kel strutura di distruison di prinsipius, man. Kel antitezi a kuze ki e kes bietudi. a kes valoris, a kes mandamentus, a kes prinsípius. Nton, kolonizason é kel seti pekadu mortal. Djobe tudu kuzê ki es ta fla-u di kel seti pekadu mortal, bu djobe tudu kes strutura di prinsípius i valoris euroséntrikus di izisténsia, bu odja si ka ta atxa-l tudu la déntu inplantadu komu bazi i raís di izisténsia. Kel ki es ta pâpia di kel seti pekadu mortal é prinsípius di bazi i stilu di vida euroséntriku. Kualker un di nos afrikanu ki aplika kel-la na nos vida, bu ka ten ki ser europeu ô branku pa bu materializa-l i xinti-l. Nton, kolonizason bazikamenti é tra di nos tudu kel ki é sagradu afrikanu, é tra-nu nos kapasidadi di kumunika na nos língua, di pensa na nos língua, di pensa na nos própi frekuénsia, di izisti di nos própi frekuénsia i izisténsia. Nu kumesa ta relasiona ku kunpanheru pamodi vísius seksual ô di korpu, más ki spiritus ki nu meste pa djuda-nu dizenvolve alén di téra. Nu ranja kunpanheru sô li. Nha mudjer sô li na téra i nha maridu sô li na téra. Prinsípius afrikanu di izisténsia ta fla ma nos dja nu sta ligadu antis, yo. Dja nu konxeba antis i kel mudjer ô maridu ku ta ranja gósi, kel kunpanheru, ma es ta ben kontinua ku bo na kaminhada i el ta kontinua ku bo nun perspetiva di ténpu alén di kel li ki bu ta konxe. Nton, kolonizason é ben linpa konpletamenti kel blueprint, tudu kes informasons ki nu tinha di ken ki é orijinal. Yo. I kel kópia ben monopoliza kes informasons, es ben faze plájiu, es toma tudu propriedadi di kuzê ki é di nos, es panha spiritualidadi afrikanu es indimoniza-l, es panha struturas di pensar afrikanu es bira ses filozofia gregu ku romanu, ki é mintira, pamodi é nos ki iduka-s. Es romanus panha tudu kel ki é strutura spiritual afrikanu e indimoniza-l, e panha alguns partis e bira-l katolisismu. Es kontinua na kel-la na tudu strutura, mésmu siénsia, es roba nos prinsípius. Pur isu ki ses siénsia é limitadu. Es ka ta konsigi kura un monti di duénsas. Ses siénsia i medisina ta dizenvolve léntu, má léntu, léntu, super léntu. Yo. Ses enjinharia, ti inda es ka ta konsigi disifra modi ki konstruídu pirámidi. Yo. Sima ki nu tinha, sima ki no, nu tinha más konhisimentu di enjinharia, arkitetura, trigonometria, aljebra, fízika kuântika, 5000 anu atrás na Áfrika ki nu ten gósi. Nton, tudu kel dizenvolvimentu di ses li, es ta ben tenta mostra-u el através di struturas ki ta binifisia-s. Má nunka es ka ta mostra-u, omésmu ténpu ki es ta fla-u nu dizenvolve na kel strutura li, es ka ta mostra-u kadias ki es ten. Fla pa es mostra-u kadia na struturas di, na, na, na stória di Áfrika, arkiolojia pa mostra-u kadia ki nu tinha. Kantu pedófilus ki nu produzi na nos sosiedadi, kantu abuzadoris di mudjeris. Feminisídiu éra kistons na Áfrika? Man, nu djobe-l dretu. Fla ses arkiolojia pa traze prova di digradason di nos sosiedadi. Es ta mostra-u tudu struturas di dizenvolvimentu. Kes nasons más dizenvolvidu é kes ki más ten divórsiu na mundu. Iau. Kes nasons europeias ki más é dizenvolvidu, es ten más íntisi di divórsiu, más íntisi di suisídiu, omisídiu, violason di kriansas. Djobe kes paízis ki kriansas ta dizaparese más txeu na mundu. Bu txeka kes paízis undi ki, óki N fla-u dizaparese, é ka ba parse nau, ka ta parse nunka más. Kuzê ki es ta faze ku kes korpus li? Pamodi ki dipôs di tudu ses dizenvolvimentu es ten tudu kes prublémas li? Alkolismu. Djobe tudu strutura ki es ten, bu fla, bu ntende modi ki kolonizason ben distrui konpletamenti nos izisténsia. Nton, si Áfrika sta si, txeka é pamodi e nu kumesa ta adota ses modu di vida, ses manera di opera, nu absorve i konsumi eurosentrismu, komu konsekuénsia saláriu di pekadu é kuzê? Mórti! Modi ki nu ta rekupera nos spasu sagradu? Si bu sta pergunta. Cabral fla, Riafrikaniza spiritu. Bu ten ki retorna fonti. Ora ku tene sedi, bu ten kel memoria ki ta lenbrau na undi ki bu bebia. Kel memoria la, nu ka pode perde-l, nu ka ta perde-l. Bu pode ti momentariamenti ignoral, mas ken ki xinti-l ka pode ignoral. Ya. Nton, kel rukupera di nos sanidadi li, kel nos strutura mental, kel rukuperason di nos spasu ta ben ku diskubrimentu, ridiskubrimentu di bo é kenha. Non bus dadus susial ô susiulójiku ô biulójiku, mas sin bus dadus rial, spiritual. Kel ki nu fala li duranti tudu kel tenpu li, ki é ami é kenha alen di un korpu, kuze ki N ben faze li alen di sta li so pa trabadja pa algen. Kel ki Bob fla, 9 days to go, 5 days to go. El fla tudu kuza é trabadja. Trabadja pa prósimu dia. Kuzê ki N ben faze li alén di ranja dinheru pa N kunpra kumida, karu, móta, kaza? Pa kes minoria ki krê responde kel-la, bu ten ki retorna fonti. Retorna fonti é kel spasu ki ta traze-u bu pas di spiritu, yo. Undi ki bu ta xinti dretu, sima ki nu fla, kel spasu sagradu. Ma mô ku ta txiga la, bu ten ki ten pesoas a bu volta. pa djuda-u txiga la. I bu ka pode ten kes ki é kóntra, ki é opozison, ki é maioria di pesoas ki nu ta tene na nos vólta. Djobe, pur izénplu, mi, mi N ta odja nha social media, N fla, má, sta un monti di algen li ki N ten ki manda-s un un rekadu pa N fla, odja, pode disigi-m, it's ok. Pamodi nu ten kes konpromisu ki ka nu ka krê pa fika xatu, má N ta ben manda-s el li já já pa N fla, obi, it's ok, pode disigi-m. Dja N topa ma sigiba mi duranti pandimia pamodi kel konversa panhau bedju inisialmenti pamodi bu sta mesteba el, pamodi tudu ser umanu sta perguntaba go, i go? Tudu algen ku medu kuzê ki sta ben kontise? Nton nos konversa na kel tenpu kaiu suavi pa alma pamodi bu sta nun épuka undi ki verdadi sta ta triunfaba. Ma mundu torna ben abri. Anton, es torna kumesa ta bende-u kes mintira. Undi go ki djo fika go obrigatoriamenti ligadu ta odja nhas publikason, bu ka ten ki faze-l no, man. Sa manda nhos un kumunikason. Obi, fla-m so si bu kre sai lijitimamenti o pa N pode tra-u suavimenti. Bu ka ten ki fika li ta oia kes kuzas li, pamodi nha seme ka sa interesa-u mas. Mo ki nha seme ka sa interesa-u mas? Pamodi N ta odja un monti di komédia ku kuzas di palhasada ki N ta odja-u ta da like. Ma nu entantu, pa li sin sin. Nton é pur isu ki nu sta fla li sin sin. Modi ku ta rekupera kel spasu? É ka só sobri mo ku ta rekuperal, é modi ki un monti dja rejeital tanbê, yo. Modi ki un monti dja rejeital. Es kre só komédia, ka es tudu. Un monti kre só entretenimentu, kuze ki bu sa ta pô-m ri. Nunka é ka djuda-m pensa, yo. Nunka é ka djuda-m rezolve. É pô-m ri. Pamodi dja nu fika na kel kuza di gargalhada yo. É pon ri, pon ijakula, pon é un série di kuzas ki nunka é ka kel ki nu fla djuda-m pensa man, djuda-m pensa, djuda-m sta, djuda-m ileva, djuda-m prugrama yo, djuda-m invisti yo, djuda-m liberta yo, djuda-m é ka nada di kela. Nton, Pa rukupera kes spasus li, bu ten ki oia kuzê ku sta konsumi na social media, kuzê ku sta konsumi na internet, livrus ki bu sta lê, múzikas ki bu sta ta obi, pesoas ku tene a bu volta é indikativu di undi ki bu menti sta. Nton brodas fla, Yo, bo ka tene un amigu? Fla, Uh, é indikativu di undi ki nha menti sta. Imajina ku nha idadi ma N pensa na amigu, kuzê pa nu ba brinka, ba fai kuzê. Normalmenti é kel-li ki é pontu. É ka sobri amizadi, ô ku ten un sertu frekuénsia dja, é sobri irmandadi, é sobri kal ki é bu alinhamentu, kal ki é nha alinhamentu. Cabral é ka éra amigu di Pedro Pires, nau. Es éra kamaradas, yo. Es éra soldadus di un izérsitu. Kel-la ki é valoris i prinsípius ki ta dura más txeu. Aristides Pereira ku Pedro Pires, es éra amigu? Ka ta inporta si es éra amigu ô nau, é kuzê ki es ta difendeba i prinsípius i valoris ki es ta izaltaba, man. É kel-la ki é más inportanti, é kauza di luta. Nton é kel mésmu lójika li di mó ki mi N ta mante dipôs di tudu kes dékadas li na Kauverdi, undi ki valoris afrikanus ka ta izaltadu ninhun, prinsípius afrikanus di vida é ignoradu na maior parti di vezis, é kriminalizadu. Modi ki N ta mante inda ta kontinua undi ki un monti ki sta a nha volta kai di rostu, muda di ideia? Pamodi kuzê? É ki mi N mante sénpri lonji, sima nu ta fla sénpri. Un di kes prinsípius ki es tra ki sta na Bíblia ki es tra di Áfrika, ki es ka ta fla-u, é kel ki el ta pâpia, dja nu pâpia-l txeu es ténpu li, di verdaderu relijion. El fla verdaderu relijion. Relijion é kuzê? Religa kel kuza ki bu fla li. É retornu, religare. Na latin es fla religa. Cabral fla retornu. É kel-la ki é verdaderu relijion. Si bu krê religa realmenti, el fla bu ta faze kuzê? Vizita órfons, viúvas, idozus prézu na kadia, duenti na ospital. Ki é pamodi gó? Pa bu odja modi ki kel susiedadi li ta trata-u. Pa bu refleti modi, kuzê ki é realidadi ó ku bai kes stadus la. El fla vizita viúvas pa bu ntende difikuldadi ki es sa pasa, idozus, dor ki es tene. Pamodi ku vizita idozus, ai es, nu ten stadu ta vizita i uns idozus la, tudu dia ki nu pergunta-s kuzê ki nhos krê, ki nhos sa meste li más txeu? Brada, ti inda N ka obi ningen fla dinheru. Ti inda N ka obi ningen fla, brada, úniku kuza ki tudu es ta fla bu sabe kuzê? Saúdi, man. Nton, óra ki N bai la, é un mumentu di reflekson ki N ta fla, brada, bu sabe, bu ta bai na meiu di jóvens, ka ten un ki ta fla ma es meste saúdi, brada. Bu sa ntende? Nton, kada un di kes mumentus li ki el fla, é vizita kriansas, viúvas, prézu na kadia, duenti na ospital, idozus, é fazis ki bo bu ta bai po refleti ó na infánsia, ó ki bu ka tene parseru, ó ki bu sta na fin di bu fízika, jornada fízika, ó ki bu ómi dja prende-u, óra ki bu korpu ka sa pode. E fla la bu ta refleti i kel otu ki e ta fla-u é manti lonji di korupson di mundu. Yo. Kel-li ki é kel spasu sagradu afrikanu ki es panha, ki es poi. É tudu prinsípius ki nu nxinadu na Ejitu, man. Ki é, realidadi é kel-li. Bu krê odja su ta ama un algen? E óki é duense, yo, bu ta odja su ta ama-l, yo. El mê ta ntende su ta ama-l. E óra ki el sta ku un xis idadi. Pur isu ki el fla vizita idozus, yo. É óra ki si e ba kadia, ô si bo ba kadia, bu ta ntende dretu. Ô si, djo ntende? Nton, e ta pô-u na fazis di ntende prinsípius, man. Bazikamenti, si bu krê realmenti rekupera kel spasu sagradu, retorna. E ka ten lé txeu en termus di txeu siensia, nau, pamodi dja dadu el tudu, desdi ventri di bu mai, dja konxeba bo. É so bu reabilita, é so bu rekaptura kes memória ki dja sta dentu bo dja, di realmenti tra tudu kel ki é tóksiku a bu volta. Yo. Tudu kuzas ki é toksinas ki tenenu ta akumula mucus, kel mucus na bu korpu, yo, fíziku i mucus na bu korpu mental. Bu ta sta djuntu ku pesoas, ses konversa é kuzê? Dinheru, futebol, mudjer, ken ki matadu i asidenti ki tevi. Brother, raramenti é kantu kriansas ki tevi bon nota, yo. Raramenti é kantu kazal ki kaza. É ken ki dja divorsia, ken ki po kornu, é ke. Brother, djobe a bu volta, man. Djobe peoples ku tene a bu volta. É kes konversa li ki es papia ku bo. I es asa ta fla-u realmenti undi ki bu sta. So ki no nu ta ben asumi un otus konprimisus na pasadu, ah no, é pamodi. Brother, é sobri bu bu saúdi mental. É sobri bu rekapturason di bu stadu mental inisial. Bu ka pode, bu ka devia sa ta obi kes konversas li, man. Bu ka sa devia staba na kes tipu di situasons li. Kal des ki sa fla ka bu sai na rua ba fika ku bu familia, yo? Kal des ki sa fla-u ba iduka bu fidju, man? Ka bu ben fika djuntu ku nos pasadu xis ora, yo? Kal des ki sa ta fla-u, yo, N odja un bon oportunidadi di biznis di investimentu li, bu ka kre pa N fla-u el o bu kre faze parti del? Kal des ki sa ta fla-u solusons pa real prublémas, man? Yo, nu ba bebe. Yo, nu ba festa. Yo, nu ba xintada. Yo, nu bai. Má é kel kuza. Purdua-s pamodi es ka sabe kuzê ki es sta nel. P'sê, es, nos tudu nu nxinadu kel kuza la, yo. Europeus ta nxina kunpanheru investimentu. Judeus ta nxina kunpanheru kaminhu di prosperidadi, yo. Aziátikus ta nxina kunpanheru undi ki es ta bai pa es midjora ses kondison. Afrikanu ta mostra kunpanheru undi ki sta midjor festa, yo. Retornu a fonti, Rekuperason di kel spasu li ta kumesa ku i tirmina ku skolhas, brother. Abo é kel konjuntu di 5 pesoas ku tene a bu volta. Pamodi kes 5 pesoas é ka sobri es nau, é sobri bu kapasidadi di skolhas. É un ekipa du kual bo é trenador i bo ki skodje kes jugadoris li. Rezultadu ki da é ka sobri es, é sobri bo. Po bo ki skodje-s, bo ki pirmiti-s pa es ben. É bo ki ba kata-s ki pô-s a volta. Nton, é un reflekson di undi ki bu sta. Si bu krê, bu odja realmenti na undi ki bu sta através di ses reflekson negativu. Kel parti dolorozu ki ta kumesa na kes kortis. Guvernu ó ki tene ministrus ki ka sta produzi rezultadu, e ta fla-l kuzê? Renovason! E ta fla renovason, ka ten grabada. É renovason pa ten midjoris rezultadu. Só ki nos nu ka ta ntende na guvernason di nos vida ma nos é ministru ó prumeru ministru ó prizidenti, ma nu tene ministrus a nos volta ki ten stadu a ka toma disizons adikuadu pa nos dizenvolvimentu. I lójika la, automatikamenti nu meste faze un renovason di guvernu. Yo. Nton é kel parti li mesmu, pa nu retorna é sinplismenti djobe kuzê ki nu ten na nos volta, djobe ki valoris ki sta ta traze-nu, agrega-nu ô ki nu sta agrega ku kel ekipa i automatikamenti nu sabe kortis ki nu meste da ki é nisisáriu. É ka sô amigus, nau, é mesmu mudjer ô kel namorada ki nhos ten mania ku fla ki N ka ta ntende kel termu la é kuzê, i mudjeris ki nu sta involve ku el, extra mudjeris pa li, extra brodas pa li, extra tudu kes la é kes kortis ki é nisisáriu. É dulurozu, mas é kel-la ki é nisisáriu pa nos dizenvolvimentu ô subdizenvolvimentu. Ya. Ka bu skese di dexa bus perguntas, kumentárius ki é super inpurtanti pa nu interaji mesmu i ben kontinua Kel strutura li, nu fla, nu sta na kuatu ipizódiu ki nu sen faze, ki ben di kel ideia, di kel imajen di 13 ómis i mudjeris, grandis ómis ku grandis nómis, mudjeris afrikanus. Nton, inspira a kes kistons li, Sagradu afrikanu, se signifikadu, inpurtánsia, rukuperason i mésmu se auzénsia, kual é konsekuénsia i kauza ki ta traze negativu na nos sosiedadi. Nton, é inpurtanti, di novu, nhos dexa nhos perguntas, kumentárius pa nu pode responde, pa nu spandi kada vez más. Pamodi kel spasu li, sima nu fla, é ka sô di sukuta, má sin da bu vós. I bu vós bu ta da-l através di perguntas i kumentárius tanbê. Nton, kel-la ta da-nu stenson di responde i kontinua trabadju. I kel kontinua trabadju li é super inpurtanti, pamodi mésmu ideias di otus tópikus ki bu ta krê konversaba, temas ki bu krê odja abordadu ô perguntas ki bu tene mésmu na bu vida, ali é nos spasu di terapia. I nu krê agradese tanbê tudu nhos ki ten stadu ta djuda di kualker forma na pensamentu, ikunomikamenti, tiolojikamenti, spiritualmenti, fizikamenti. É krusial pa nos própi ilevason i proteson. É kel spasu sagradu li ki nu fala del. Kel podcast li, kel spasu li, tudu kel ki nu ta faze, kel spasu sagradu afrikanu, i ta iziji tanbe nos partisipason kuletivu. Kes ki é menbru di kanal, nu kre agradese nhos tudu li. Senpri nu ta ben agradese pamodi kel-la ta mostra nhos intenson, nhos inerjia. Kada ajuda finanseru é más ki sô un sínbulu ikunómiku. Kel dinheru ben di un trabadju i kel nhos kontribuison li signifika ma nhos da nhos ténpu i nhos korason a un strutura. Tudu nhos, sima nu fla, nu ta kontinua sénpri ta fla nómi ô sen fla nómi, nos é gratu pa nhos didikason. I ka nhos skese, nu ten tanbê nos website i tudu i plataforma dijital ta sta li ku informason, links ta sta tudu, nhos ka pode fadja-l. Ka meste pergunta na undi é modi, si nu kazu anhos ka ta mutu intende sima algun di nos, moda mi, sobri kel kanpu dijital li, nhos pode manda mensajen, mas na nos kanal di YouTube nhos subskreve i nhos spadja kel mensajen. Sima kes ta manda nhos tudu kes kuza negativu pa nhos odja, o ki nhos tene kuza dretu tanbe, nhos manda. Nhos partilha, konpartilha la ku kes pesoas ki gosta di nos i kes ki ka gosta di nos, pamodi nu ka pode fika en silensiu peranti tudu ses injustisa. Paz.